Alo, nyob zoo na, hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau hauv huab hauv cua no ua kev lom zem rau peb tau mloog yom. Xws li zaj no mas yuav hais tias yog dab neeg no los kuj yog, ho yuav hais tias yog sab sij huam no los kuj yog na. Vim hais tias zaj no mas nws yeej tshwm sim ntev heev los li lawm. Xws li zaj no mas nws tshwm sim li xyoo 1973 lawm na. Mas zaj no nws kuj tsis yog kuv li thiab los yog kuj tsis yog kuv ntiag tug li yom. Zaj no mas nws kuj yog muab los ntawm ib tug muam nyob rau sab Xais Nyab Npus Lis no yom. Nws hais tias puag thaum ntawd nws tseem nyob rau Xiav Khuam no es nws tau hnov li ntawd xwb yom. Tiam sis nws kuj yuav tsis qhia lub npe tuaj rau kuv ces nws tias kuv tsis txhob qhia no ces kuv kuj yuav tsis muab qhia rau peb sawv daws na. Yog li ntawd zaj no mas nws kuj hais li no hais tias qhov xwm txheej no mas nws tshwm sim rau nws pog pog los lawm mus lawm yom. Ces yog nws pog thiab nws pog pog lawm ces txhais tau tias yog nws pog koob lawm no na. Mas zaj kev tshwm sim no mas nws tias nws hnov nws pog koob hais tseg li ntawd mas nws tias yog muaj tseeb tiag tiag li, tshwm sim kiag rau nws pog koob lawv thaum ntawd no na. Mas thaum ntawd mas lawv nyob ib lub zos no ces kuv yuav tsis hais cov zos na vim hais tias nws kuj hais tias tam sim no kuj tsis paub hais tias xyov kuj tseem muaj tej xeeb leej xeeb ntxwv ntawd tseem nyob los txog niaj hnub nim no thiab yom, ces yuav tsis muab hais tsam ib pliag nws ho raug rau lawv ces nws kuj yuav muaj teeb meem muaj lus li no no yom, ces yuav tsis hais yom. Ces nws tias puag thaum ntawd mas nws pog thiab lawv mus nyob ib lub zos ua ke no na, lub zos ntawd na. Ces muaj ib lub zos lawv nyob ces hauv nws pog lawv ib lub zos ntawd mas nws muaj ib khub niam txiv no, mas khub niam txiv ntawd mas nws muaj ob tug me nyuam xwb, ib tug ces yog hu ua Vaj, ib tug hu Maiv no na. Mas tus hu Vaj no mas nws nyiam nyiam dag yom, los yog ib yam peb hais nws yog cov neeg tsuab tsuab luab ces tsis dag li ntawd na yom. Ces lawv pheej muab hu ua niag Vaj Dag Vaj Dag no xwb na. Ces lawv lub zos ntawd no mas thaum lawv nyob ntawd mas kuj tsis muaj dab tsi na, tiam sis tsis ntev tom qab ntawd ces kuj txawm muaj Nyab Laj tuaj tua yom. Xws li yog qhov kev tshwm sim ntawm lawv lub zos no mas yeej tshwm sim ntev heev lawm, yog puag txheej Nyab Laj tseem tua tua peb Hmoob ntawd lawm mas. Ces xws li yog thaum tseem muaj rov muaj rog sib ntaus sib tua ntawd na, es Hmoob thiab Nyab Laj sib tua ntawd na, ces txawm muaj ib hnub ces nws Vaj thiab Maiv nkawd niam nkawd txawm mus pem teb, ces thaum mus txog pem teb lawm ces nkawd cia li mus, cia li tsis pom los li yom, mus tau ib hmos thiab ib hnub na, ces tsis pom los li ces cov kwv tij thiab cov neeg hauv zos mam li sib pab mus nrhiav, ces thaum mus nrhiav tau pem teb ces Vaj niam thiab Vaj txiv nkawd ces twb raug Nyab Laj los sav yog tog twg li na muab nkawd tua ces nkawd twb tuag rau pem lawm. Ces thaum zoo li ntawd no ces cov kwv tij thiab sawv daws kuj coj los ua dab ua qhua hauv zos tas yom. Ces qhov ntawd mas lawv kuj tsis paub tias yog li cas na, kuj xav tias tej zaum Nyab Laj tua xwb no. Ces thaum nkawd niam thiab nkawd txiv tau tuag li ntawd no ces Vaj thiab Maiv nkawd ces nkawd txawm ho tsis los mus nrog nkawd cov niam hlob niam ntxawm lawv nyob li thiab no, vim tias nkawd los ib yam hais nkawd kuj loj tiav nkauj tiav nraug thiab mas, 17 18 xyoo tej ntawd thiab ces nkawd kuj nyob nkawd thiab xwb. Ces thaum uas zoo li ntawd tas yom, thaum Vaj niam thiab Vaj txiv tuag li ntawd tas ces nkawd kuj nyob nkawd li ntawd ces kuj tsis tau tsis ntev tom qab xwb na, thaj tsam li ntawm ib lub xyoos kiag tom qab xwb. Ces txawm nyob ces muaj ib hnub ces lawv lub zos ntawd ces txawm raug Nyab Laj tuaj muab tua na yom. Lawv pw pw ib hmos ces txawm Nyab Laj txawm tuaj ces Nyab Laj txawm tuaj tua lawv lub zos ntawd ces thaum tua ces tua ib tag hmo xwb na yom, ces tos ncau hab ces cia li khiav li xwb ces nyias tau nyias khiav lawm li xwb na. Nyab Laj kuj tuaj tua tab sis Nyab Laj kuj tsis tua kom rau neeg tuag thiab, Nyab Laj kuj tua phom rau puag tim roob no tuaj mus rau hauv zos thiab xwb, tab sis kuj tsis raug neeg li cas ces neeg kuj khiav tas li na. Ces thaum cov neeg ntawd khiav ces lawv tsis yog tias, lawv tsuas yog huas tej nyuag khoom rau dig ces khiav ces khiav lawm li xwb na, lawv yeej tsis los li na, lawv khiav ces lawv yuav khiav mus nyob rau ib lub zos deb li ntawm lawv lub zos ntawd thaj tsam mus ko taw li yog li ntawm ib tav su dua na. Ces tag nrho cov Hmoob es raug Nyab Laj tua ntawd ces lawv kuj khiav mus nyob ntawm lub zos tod xwb yom. Ces thaum lawv khiav mus rau lub zos tod lawm ces txawm Vaj thiab Vaj tus muam nkawd kuj tau khiav thiab na. Tiam sis thaum cov neeg uas khiav mus txog tom lub zos tod ces ho tsis pom Vaj nkawd los tshwm no na. Ces cov neeg hauv zos thiab Vaj cov niam hlob niam ntxawm cov kwv tij lawv kuj xav hais tias tej zaum Vaj nkawd tsis nrog lawv khiav es Vaj nkawd khiav mus rau qhov twg lawm los yog tias Vaj nkawd khiav mus rau lwm lub zos lawm no na, mas kuj qhov no mas lawv kuj tsis paub thiab yom. Ces lawv kuj los nyob tom lub zos ntawd tsis ntev, ces lawv thiaj tso xov mus rau tej zos seb puas pom Vaj nkawd no los tso xov mus rau lub zos twg los kuj tsis pom Vaj nkawd mus tshwm li na. Ces lawv cia li xav hais tias tej zaum ntshe Vaj nkawd mus tom hav zoov khiav li ntawd ces ntshe Nyab Laj muab nkawd tua tuag lawm xwb no na. Ces lawv yeej xav tias yog Nyab Laj muab nkawd tua tuag lawm no xwb. Ces qhov teeb meem ntawd ces cia li tso tseg li ntawd li na. Ces tsis ntev tom qab no na, ces hauv lub zos lawv mas muaj plaub kwv tij os, muaj ib yig mas muaj plaub kwv tij, plaub kwv tij ntawd yeej loj sib luag zog li na, ib tug hlob ib tug ib xyoos li ntawd xwb na. Ces cas nyob nyob ces ib tug kwv tij ntawm plaub kwv tij ntawd na, lawv txawm mus caum kauv no na. Ces thaum lawv mus caum kauv ces yom, nws kuj mus coob coob thiab, nrog rau cov neeg hauv zos mus thiab, muaj xya yim leej nkaus na, thiab nrog rau lawv cov kwv tij, lawv plaub kwv tij ntawd kuj mus tib si os. Tiam sis ua cas thaum mus rau tom hav zoov na ces cas mus nyob nyob ces tus tij laug txawm mus nyob nyob es mus khiav mus nyob es ua ntej no, mus nyob nyob es zov kauv na, ho dua li cov ces lawv kuj khiav raws tus kauv ntawd na. Ces tus kauv no mas nws khiav rau puag pem lawm, tiam sis nws los vij pem lub roob pem los ces tus tij laug txawm mus nyob nram qab no tos no. Ces cov kwv thiab nrog rau cov zej zog nrog lawv mus no ces lawv mus caum tus kauv mus rau pem lawm, tiam sis thaum mus rau pem ces tus tij laug no nyob nram no tos no. Ces txawm tos nram no has ua cas tus tij laug txawm pom tus kauv los na. Cas txawm los, tus kauv no mas nws ho tsis los ceev ceev, nws maj mam los ceev ib yam li tib neeg taug kev los mas, tib neeg nyas tsiaj tej ntawd los na yom. Tiam sis nws saib mas yeej yog tus kauv li na, nws saib kiag ces yog tus kauv, pom kiag tus kauv li ntawd, yeej maj mam taug kev pem los ces tus tij laug pom ces tus tij laug saib, saib tseeb tseeb yog tus kauv lawm ces tus tij laug mam rho phom tua na. Thaum tus tij laug tua, ra loo phom tua tib phom rau ces cas tseem tsis yog quaj li kauv quaj, ces quaj tias, Ub, tij laug, koj tua raug kuv os no ces quaj kiag suab ntawd tuaj tib leeg poob siab nthav ces tib leeg khiav mus saib ces ua cas ho yog tus kwv na, yog tus kwv yau ntawm plaub tug kwv tij no na. Ces thaum mus txog ntawd ces tus kwv ces cia li raug ncaj dhau lawm, ncaj kiag ntawm tus kwv ib sab hauv siab ntawd tshab plaws xwb ces tus kwv ces cia li tuag ntawd li na. Ces tsuas hais tau ob los thaum tus tij laug tua ntawd li ntawd xwb, tus tij laug mus txog ces yeej tsis hnov suab sab li. Ces tus tij laug mam li quaj ces mam li hais cov kwv tij thiab hais cov neeg sawv daws los ces lawv mam los saib ces tus tij laug muab tus kwv tua li ntawd ces ua tsis tau li cas lauj. Tus tij laug tua yuam kev raug tus kwv li ntawd no ces lawv cia li muab tus kwv no kwv coj los nram tsev no, ces lawv cia li coj los ua dab ua qhua ces cia li muab coj mus pov tseg xwb. Tiam sis ces thaum muab coj mus pov tseg li ntawd ces lawv kuj ua tsis tau li cas, kuj hais tsis tau li cas rau tus tij laug thiab vim tias nws kuj yog tib pab kwv tij thiab xwb, tus tij tua tau tus kwv li ntawd thiab xwb ces ho yog tua yuam kev thiab xwb ces tsis paub ua cas ces kav liam li xwb na, ces tsis hais li xwb na. Niam txiv tsis hais ces tsum li ntawd ces cas nyob kiag tau los ob hlis tom qab xwb na, ces ib tug tus kwv yau, tus kwv thib peb na yom, tus kwv xiam no mas yog tus kwv thib plaub lawm ces tsam no ces tshuav tus kwv thib peb no na. Ces nyob nyob ib hnub ntawd ces lawv txawm nyob nyob li ntawd ces tus kwv ntawd cia li, lawv cia hais rau nws tias kom nws mus pem es nws mus txiav ib co taws coj los mus rau lawv rauv no na yom. Nyob nyob ces twb yuav tsaus ntuj ces kuj tsis muaj tsi thiab ces nws niam thiab nws txiv ho hais li ntawd tab tom pha li taws tas no ces kom mus pem kwj ha mus saib puas muaj taws no ces txheej thaud mas taws mas txiav ze ze xwb rau qhov tias xab maim ntawd mas nws yeej tseem hav zoov ntau na yom. Ces tus kwv kuj cia li kwv kiag rab taus ces cia li mus rau pem kwj ha xwb. Ces mus ces cia li tsis pom los li na. Ces nyob nyob ces cas leej niam leej txiv nyob nyob cas ho twb tias kom mus txiav taws cas ho tsis pom mus txiav taws los li no ces twb yuav tsaus ntuj ntawm qhov muag li na ces mam li leej niam leej txiv mam li mus hais rau cov tus tij laug ntawd thiab tus kwv no tias yog cas tus kwv yau ntawd mus cia li tsis pom los li tias kom mus txiav taws pem kwj ha xwb no ntxim txiav taws li ntawd mas tib pliag zoj li heev kawg los tsuas ib xuab moos tej ntawd mas yeej los lawm, txiav ze thiab xwb tab sis cas ho mus mus tsaus ntuj tsis txawj los li no ces lawv mam li mus na, tus tij laug thiab tus kwv thib ob na nkawd mam mus. Ces thaum nkawd mus txog pem ces cas mus txog pem ces saib ces cas tus kwv na ho tsis yog mus txiav dab tsi ho muaj ib tug cav taws qhuav na mas nws kuj tsis tau vau, nws kuj tseem sawv ntseg li ntawd ces tus kwv no mus txiav ces tus cav taws qhuav no mas yeej loj kawg thiab loj cov thoob dub nyob teb chaws no ces lawv mus ce ce dej cov thoob dub loj yus ce dej nqa ib lub thoob dub txaus yus ib sab tes nqa ntawd kiag na. Ces tus kwv no tseem mus txiav na, ces mus txiav ces xyov yog nws txiav nws li cas li ces tus ntoo no ces vau los teb tus kwv taub hau ces tus kwv ces tuag rau pem li xwb na. Ces thaum tus tij laug nkawd mus pom li ntawd ces nkawd cia li mus saib ces cia li tuag li ntawd li lauj. Ces nkawd tsis pom qab ua cas nkawd cia li khiav rov qab los nram zos no. Ces los hais rau niam rau txiv tias nkawd tus kwv puag pem zoo li ntawd lawm no ces sawv daws mam li hais zej hais zos ces mam li mus ces sawv daws mam sib pab mus kwv. Ces thaum kwv tau los ces rov qab los ces cia li coj los ua dab ua qhua, ces cia muab tus kwv no coj pov tseg thiab xwb na. Ces tus kwv no ces tuag li ntawd os. Ces muaj tshuav tus kwv thib ob na, ces twb nyob tsis muaj dab tsi lawm, nyob ntsiag twb toj li ntawd los lawm tau li ob xyoo tom qab no nkaus na, ces mam li ob tug kwv tij no na yom, tshuav tus kwv thiab tus tij ntawd, ces txawm muaj ib hnub ces nkawd ho mus laij mus yos hav zoov rau puag pem hav zoov no, ces qhov nkawd mus ntawd mas yeej deb tsawv thiab, mus thaj tsam mus ko taw ces yeej thaj tsam li ntawm ib tav su ntawd thiab na. Ces nkawd mus pw li ib ob hmo no ces ua cas tus kwv thiab tus tij nkawd mus na, ces thaum mus no ces nkawd kuj mus ua tau ib qhov chaw yom, ces nkawd mus txog ces kuj tseem ntxov thiab, ces nkawd kuj mus nyob pem khaum tau ib qhov chaw ces nkawd kuj tias yuav mus yos rau qhov twg los nyias mus nyias, tab sis tsaus ntuj tej ntawd ces kom rov qab los, nkawd ob leeg los pw qhov chaw ntawd no na. Ces thaum mus txog pem nkawd txawm sib faib, nkawd li ntawd ces nkawd sib faib nkawd nyias mus nyias li os. Ces cas tus tij laug mus yos ces mus yos yos ib chim ces tus tij laug rov qab los nyob qhov chaw ntawd tos na. Ces twb yog thaj tsam 4 moos ntawd ces tus tij laug ntawd nyob ntawd tos ces tos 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 ces cas tsis pom tus kwv los, ces tus tij laug txawm xav tias ntshe tus kwv mus yos ntshe muaj tsiaj tej ntawd tus kwv tsis tau los xwb. Tiam sis cas tus tij laug nyob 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 tsaus ntuj rau qhov muag ces tsis pom tus kwv los li thiab. Ces tus tij laug kuj tsuas xav tias ntshe tej zaum tsis tau los xwb ces tij laug kuj tos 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 ces tos ntev, twb tos tos ntshe twb thaj tsam 11 moos ntawd na, thaj tsam twb yuav txog ib tag hmo ntawd ces tsis pom tus kwv los ces tus tij laug mam li xav tias yog lig npaum no tsis pom tus kwv los yog tus kwv mus ua li cas li no ces kuj xav phem thiab xav zoo li thiab na. Ces tus tij laug kuj nyob nyob ntawd ces tsis pom los ces tos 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 ces tag kis sawv ntxov ces tus tij laug mam li mus nrhiav na. Ces tus tij laug mus nrhiav ces mus raws tej chaw ib ncig ze nkawd tau mus yos ntawd ces kuj tsis pom thiab, tiam sis mus ob lub kwj ha sab tom ntej kiag puag tom ub ces cas txawm mus rau nram ib lub kwj ha, lub kwj ha ntawd mas nws ua tiaj tiaj tsawv tsawv mus rau nrad lawm. Ces ho muaj muaj tej nyuag nplooj, tej nyuag nyab xais tej ntawd thiab yom, ces yeej ntxhov tsawv tsawv mus rau nrad thiab os. Ces ua cas tus tij laug mus txog nrad na ua cas pom tus kwv pw tib pob nrad lauj. Ces tus tij laug poob siab nthav lauj. Ces tus tij laug mus saib ces cas tus kwv ho tuag tib pob rau ntawd. Ho saib tus kwv ib sab rau sab tod na ua cas muaj ib tug nab loj, tus ntawd ntshe loj li twb yog loj caj npab no los mas loj kiag li ib yam ko taus ko txuas tej ntawd na. Ces tus kwv txawm muab niag nab ntawd ntaus tuag rau tod lawm. Ces mus saib ces tus tij laug mam mus saib tus kwv ces tus kwv sab ko taw twb raug tus nab ntawd tom. Ces tus nab ntawd yog nab ntsuab na. Ces ntshe muaj taug ntshe tus kwv cia los tsis laib ces tus kwv cia ntog no ces nyob ib hmos ces ntshe cov taug nab ntawd mus thoob thiab ces ntshe cia tuag li ntawd li na. Ces cia tuag tib pob li ntawd, tus tij laug saib zoo ntawd thiab ces ua tsis tau li cas li lauj. Ces tus tij laug mam li los na, mam li los nram tsev no. Ces thaum los txog nram tsev ces mam li los qhia rau sawv daws ces tus kwv twb tuag ntawd ces lawv mam li hais zej hais zos sawv daws mus kwv pob pem los deb kawg na, los thaj tsam 4 xuab moos nkaus mas thiaj los txog tsev. Ces thaum los txog ces muab tus kwv ntawd coj los ua dab ua qhua ces muab pov tseg xwb na. Ces nyob kiag tsis ntev xwb na, tau thaj tsam li peb lub hlis tom qab xwb na, ces tus tij laug cia li pib mob na. Tus tij laug pib ces pib mob ib lub qog rau ntawm, tsis yog ib lub qog, mob ib lub rwj na, mob ib lub rwj rau ntawm, mob ncaj kiag ntawm tus tij laug hauv siab na. Ces mob ces tsis yog mob, muab tshuaj rau tsis hais tias me zuj zus ho loj zuj zus loj zuj zus tuaj ces thaum loj tuaj ces cia cov nqaij ces pib lwj li na. Ces ua ua ces tus tij laug tsis tau ces tus tij laug yuav tuag tiag li lauj. Ces thaum li ntawd ces leej niam leej txiv mam li hais tias yog ua cas lawm tsev neeg ntawd ib tug tuag tas ib tug tuag li ntawd li, tshuav tus tub ntawd xwb, tus tub ntawd tseem mob li ntawd thiab tseem mob txog yuav tuag li cas los cas no ces tus leej niam leej txiv ntawd mam li mus saib yaig na, mam li mus saib yaig thiab mam mus saib ces kuj tsis pom dab tsi thiab, tab sis leej niam leej txiv tsis tso siab ces thiaj mus hais lawv tuaj ua ib thaj neeb saib no na. Ces cas tus txiv neeb tuaj ua saib tas ces tus txiv neeb nqis los txiv neeb hais rau lawv tias, Ub, xws li nws tau mus saib thiab nws tau mus pom ntawd mas yog lawv pab kwv tij ntawd tau mus ua ib qho kev phem los yog tias tau mus tua los yog tau mus tsim neeg los yog tsim tsiaj na. Mas qhov no nws kuj tsis hais ncaj tias yog neeg thiab yom, nws kuj tias tau tsim neeg los yog tsim tsiaj li cas lawm, mas muab lawv tua lawm ces ntshe lawv tsis zoo siab ces lawv thiaj los ua li ntawd no ces thaum hais ntawd ces leej niam thiab leej txiv mam li los nug na, mam li los nug tus tub ntawd na. Ces thaum ntawd tus tub mob mob ces tus tub twb yuav tuag li na ces tus tub mam li ua siab qhia na, tej zaum ntshe yog dab los qhib qhov ncauj thiab cas, ces mam li los qhia na, mam qhia rau leej niam leej txiv no tias qhov uas lawv cov kwv tij tuag li ntawd mas nws yeej paub lawm. Thaum uas nws tus kwv xub xub thawj tuag ntawd ces nws yeej xoom xaim ces nws yeej paub ua ntej lawm. Ces tej zaum yeej zoo li ntawd tab sis nws vim yog nws tsis xav qhia, nws paub tias qhia los ntshe yeej raug teeb meem no ces nws yeej tsis qhia na. Ces nws mam piav lub hauv paus puag thaum ntawd na ces nws tias puag thaum uas nws mam piav txog puag thaum uas Nyab Laj tuaj tua lawv lub zos lawv khiav no na. Ces nws mam tias thaum Nyab Laj tuaj tua lawv lub zos nws khiav no ces tus Vaj thiab tus Maiv ntawd mas khiav nrog lawv plaub kwv tij ntawd no na. Ces txawm khiav los ces thaum lawv khiav mas khiav tsaus ntuj xwb, ces khiav rau pem hav zoov ces khiav khiav ces los ces txawm los ces kaj ntug no yom. Ces thaum los li ntawd ces plaub kwv tij ntawd txawm khwv tau lub tswv yim phem na, ces txawm tias, txawm xav tias yuav muab Maiv mos no, yuav muab Maiv ua phem rau Maiv no mas. Tiam sis Vaj ho nrog lawv mus thiab no ces lawv ua tsis tau li cas na, ces lawv thiaj khwv tswv yim, ces lawv thiaj muab Vaj txhom na, muab Vaj txhom, peb leej muab Vaj txhom, ho ib leej muab Maiv txhom na. Ces thaum lawv muab Vaj thiab muab Maiv nkawd txhom ces muab Vaj khi cia ces lawv los muab Maiv deev, txhom tau Maiv ces muab Maiv deev ces thaum lawv deev deev zoo siab ces lawv mam li los, ces lawv mam li los xav tias yuav ua cas no ces lawv mam xav tias yog, lawv kuj xav tias lawv muab nkawd tso no tab sis tus tij laug nkawd tias tsis tso, yog tso mas tsis tau, yog tso ces yog tias nkawd mus txog tom zos ces nkawd mus qhia cov tom zos ces tej zaum lawv nkawd mag teeb meem no na. Ces lawv thiaj tias, tus tij laug thiaj xav tias yog zoo ntawd ces Nyab Laj los zoo tuaj tua lawv li ntawd muaj kev kub ntxhov no ntau yam li ntawd no ces lawv ces muab nkawd tua pov tseg ces tsis pom tshwm tom zos ces lawv yeej xav tias yog Nyab Laj muab nkawd tua xwb no ces lawv thiaj tau muab Vaj thiab muab Maiv nkawd tua yom. Ces ua ntej thaum lawv yuav muab tua no ces lawv rov qab los muab Maiv deev dua, deev txaus ces lawv mam muab Vaj tua ua ntej na, ces lawv mam muab Maiv tua. Ces thaum tua tas ces lawv ces muab khawb qhov ua dog dig ces muab faus rau xwb na. Ces nws nyob puag tom hav zoov ces tsis muaj neeg paub li no. Ces thaum faus tas ntawd ces los ces thiaj li, lawv thiaj los tom zos li ntawd ces thiaj tsis pom Vaj thiab Maiv nkawd los tshwm rau lub zos tshiab es lawv los nyob ntawd no ces thaum hais li no ces nws mam hais kom nws niam thiab nws txiv pab mus hais lawv cov kwv tij kom mus muab Vaj thiab Maiv nkawd tso plig los mus thov seb, kom cov kwv tij thov seb Vaj thiab Maiv nkawd puas kam zam txim, hlawv xyab hlawv ntawv mus thov seb puas kam zam txim li cas no, es seb nws puas dim no ces thaum mus hais li ntawd ces leej niam leej txiv kuj txhawj thiab yom, ces leej niam leej txiv kuj tau mus thov Vaj thiab Maiv lawv pab kwv tij ntawd, tiam sis thaum mus hais ntawd ces lawv pab kwv tij ntawd kuj chim thiab na. Ces lawv kuj tsis nrhiav plaub nrhiav tug, kuj tsis hais cas rau vim tias lawv los twb tuag coob li ntawd thiab ces kav liam. Tiam sis lawv pab kwv tij ntawd ces kav liam, lawv ces tsis tso plig ho cia tsis hais li na. Ces cia li ua tus nyob twj ywm li ntawd tsis paub dab tsi ces kav liam li xwb vim tias lawv siab phem dhau lawv muab ua li ntawd ces tos kom tuag li no ces nyob tsis ntev tau ib as thiv tom qab na ces tus tub ntawd mob mob ces lub hauv siab ces cia lwj li ntawd ces ua ces cia tuag li na. Lawv nrhiav tshuaj tsis zoo ces tuag lawm ces thaum tuag tas li ntawd ces lawv cov kwv tij ntawd mam li muab Vaj thiab Maiv nkawd tso plig na, ces qhov teeb meem no ces mam li xaus li ntawd xwb na, ces thiaj tsis muaj dab tsi los lawm ho. Thaum qhov teeb meem no tshwm sim no mas hais tias tus phooj ywg nyob ntawd nws pog ntawd, nws pog Koob ntawd mas lub sij hawm ntawd mas nws pog Koob nyuam qhuav muaj li 10 xyoo, thaj tsam kaum tawm xyoo ntawd xwb no na. Mas qhov no mas nws tias tshwm sim tseeb tiag rau nws no na, ces nws kuj hais li ntawd thiab xwb, ces kuv muab hais los tso tseg li no xwb es ho hais tau tsis yog qhov twg los yog tias hais tau siab ib leej ib tug twg los nej ho zam lub txim na. Thiab leej twg ho muaj lub npe hu Vaj thiab Maiv no los kuv kuj tsis hais ncaj qha rau nej yom, kuv kuj hais raws ib yam li qhov kev tshwm sim pog thaum ntawd thiab xwb na. Leej twg muaj npe no los ho thov zam lub txim thiab yom. Yog li ntawd ces kuv hais tso tseg no es peb ho mam li mus sib ntsib rau lwm zaj na. Nyob zoo sawv daws na. Ho leej twg ho nyiam no los ho pab mus tiv tam thiab yom, ho pab mus like, nyiam like thiab es ho tau mloog cov tshiab li cas na. Ua tsaug na.